Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad atayna Musal kitaba fakhtulifa fihi walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum wa innahum lafi syakkim minhu murib. Wa inna kullan lamma la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum. Innahu bima ya'maluna khabir. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wa la tatghaw. Innahu bima ta'maluna basir. Wala tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakumun nar wa ma lakum min dunillah.
ثم لا تنصرون وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين صدق الله العظيم. Selanjutnya